Ing pamana, sinulat nening poeta Jose M. Gallardo. Basan kepu kekayu, o ini ing poesia. Mikak singingak bungking pamibarilan ding mingat bang tapok ami papatayan. Libutan nanitang berding kaparangan anong numitab nuwing aduang sikanan. Ing sikanding tawong mawong katimawan, laban karing tayong pisang manalipan. Itang kaparangan melasak mawari kingugung nanitang akbong amangat ni. Ding balasan tilang susulapo api, amamyus bupungil manin tunasawi. At babonaniti ang mamayani, itang gulisak da ding kawalning lahi. Kapupos ning bengi, kamatening pisak, alanay ngakbong alanang kulisak, liputad marangle, ding mga pahamak ilanang mitaga na di saning abak, bangkelat sugatan na minaldok salpak, at dadasayan dayang tayang tinanak. King meto nga sulok atin tamong akit matuayang sugatan na magkakasakit. Mga pangisngis yayat mga pakibit ang tiya mo waring managwantang sakit. Dingadwa ng matatalo makapikit, kikiatanong labi saka mamalipit. Pilan mong penandit milagat nong mata, mi pangunyat sakati na lang abanwa, balen ko. Nga naning piping kulisak na, kaniya maning mateking kasuyuan keka. E balaying maging bangke kung marimla, mitimawayasa ing kekang pandera. At kekababaing kabislak katawan kambeding supling tang pakamal kamalan. Ikong kekuyog ko at kakaluguran keramet kesuluking tulat kaskupan. Ing kamatayan ko eyo panamdaman bistaman matekong eta mumikit man. Eyo kalulungkot, eyo kalulugma, ing kamatayan kunong masakit man sa. Pulisan niyong mata, palangian niyong luwa, saka ako tumiman king masolong tula. Uling ining kakong sasagese daya, kaya bemidampul king maltang pandila. King kamatayan ko, ala ko mang lakuan ay pamana kong salapit pibandya, ala. Nunemu pining kakong kalukanating bayad na ning kakong kamatayan, o yan, tanggapan yela yun pakamalan, kabutil yang ginto. Gintong katimawan. Oyan kingaslagan lipat na ning biga, at inamamo naging simbol ng iyata. Oyan, sa gananyeng palakpakat tula, paneng patindaganing maltang bandila, kaibat, nung atine, ganakan iyo kesa, iking kapatadiyong king dulumi ragsa. Tini maniyaketa, ti manamakuule, ing bayaning matwa sa kane miyong le, ing gagaring ayup,
ing buang ning marangle, melungkutan timong metong aponebre, uling itang matuangi kitang mi pase, pilan mong penandit, marimlaneng bangke. Oi tapuwing poesia naning poeta Jose M. Gallardo. Salamat po.